Makalilipay la pagkinitaon nga habang an imo mga anak nagtitikadako, na-experience nira an mga sugad hini nga mga adventure. Especially yana nga mga bata pa hira nga kaupod nira it ira mga patod. Mas makalilipay pagkinitaon bilang usa nga kag-anak nga nakikita mo nga nag-i-enjoy hira, nga masisiring ko gud nga maupay ini nga experience nira. Kay dida mo makikita kun ano gud it kahinaan hit imo mga anak. Papahirot. Ya, di ka tsinelas. Ayaw na la kay mabug-at na tani. Di na, di ka tsinelas. Kahinaan nira kun diin nimo nawi-witness. Nga it turns nga nagiging bonding niyo as a parent. Kay masisiring ko gud ha yana nga mga panahon, it kadamuon yana han mga bata, mas pinipili na nira it ira mga sangkay. As a single parent, iti-treasure ko gud it mga sugad hini nga mga nature bonding. Kaupod ak duha nga mga anak, ngan especially an akon mga kaumangkunan. Kay ha yana nga mga panahon, it kabataan, mas ginpipili na la nira mag-solo. Nga malilipay pagkinita nga simple la hiya nga bagay, pero kaupay nga memory nga mati-treasure han akon mga anak. Ngada han pagdako nira. Nga malilipay pagkinitaon nga na-experience han akon mga anak nga sugad hini nga pagkaon han tubo or sugar cane kun ha English. Kay maaram ako, pag-abot hit panahon nga pagdagko nira, diri na ini masiring, "Mama Iday, makain ka, Mama Iday, paupda kami." Sanglit yana, habang bata pa, tagi panahon an iyo mga anak o an aton mga anak ngan ipa-experience ha ira it mga simple nga mga butang. Kay maaram ako, ini nga aton mga anak, pag-abot hit panahon, magkakamay-ada ini nira nga kalugaringon nga mga desisyon. Salamat ngani!